دیوانش تیما کجا بگشتیم دیوانش شده گیشنه باد چی میگی؟ همین کاوچه ما را دیدن نمیتونی؟ دف شد салому алейкум дӯстон, созони хубен, аҳволотон хубе. Ҳамин нав як бозӣ бикмайч шуд байни мав Ясамин. Рости мара намефорид қатъи одамои худмон бозӣ кунам да. Мақсад Ясаминам форзабонай. Ма бас кардагим да. Мақсад мода намезеба қатъи ҳамдигар бозӣ кунем. Ман мира ҳис кардам барои ки ҳама шиносем. ҳама ҳамзабонем намешава. Ман я фикр кардам чанд бор, не ки Ясамина ки бикмайчи аввалинаш буд, ман негуфта натавонистам. Аммо медонен чӣ? Вақте ки мо ҳарф задем ҳамроҳи дӯстон, ман дӯстома гуфтам ки нарен у тараф гул назанен. Ман бачаҳои худмам хе гуфтам. Некем. Ман дидам ки анами бачаҳои афғон, анами шумо на танҳо афғон, бисёри бачаҳои худмонам. Бисёриётон омаден аи тараф гул заден. Ман дидесам. Аю тараф шер пардезе. Ай тараф гул задесаст. Шумо медонед чӣ? Агар ҳамаи гулоро шумо намезаден, ман мебуридам. Медонед? Ман мебуридам. Ман намебохтам. бешӯхӣ ана очам ба ҷои модарам ки ман мебридам. Не ки мара нигоҳ кунед. Анами шумо мада гул задед, ман бохтам. Агар нами шумо мада гул намезаде, ман мебридам. бешӯхӣ ана. Не ки ман Ясамина табрик мекунам ба бикмайчи аввалаш. Рости ман бисёрам хурсандам, барои ки ман 3 бикмайч шуда кардесам, ягон дошта набридесам. Хай худо марам хе хини додеса ки ба қувва бигирам. Ман зиқ намешам. Барои ки Аллоҳ бандаи дӯст медошташам хе азоб метиҳам. Не ки ман олям ай шумо хафаем бачаҳои худмон, ман ай шумо хафаем, ай ҳаматон форзабонон, ҳаматон ман хафаем. Шумо омадем мада гул заден. Ман феъли мардонагӣ дорам бачаҳо. Мара бисёр ҳамин одамои тикток мешиносанд ки ман феъли мардонагӣ дорам. Даже ҳатто ҷазоиам бозӣ кунем, ман феъли мардӣ дорам ки ман ҳамун гапа гуфтам мекунам. Не ки шумо гул заден, ман бохтам. бешӯхӣ ана. ҳамаш айби гулай, айби мо нестед бачаҳо. фаҳмидед? Иҷа на айби ман, на айби Ясамин. Айби гулай бачаҳо. айби гул. دوستای فارسی زبانی قندم یک گپ مهم باید براتون بگم که باز فکری غلط نکنین. خوب اینا ببینین در همه جای من اینا چیزا برامدگی نمیفهمی چی است. همه جام دا برامدگی همه جام ایجاز با کمتر افکت فیلتری تیک تاک پس میکنه گم میکنه. نه که همه جام ده هست. همه جام انا خیلی ویدیو بسیار کردیم گاویزگی نیستم. حالا فکرای بیزه بسیار میشه. او گردنش سرخ نه که ای به خدا قسم نمیفهم چی تو زخمچه هست از خاطر چی میبرد نمیدونم. این خیلی کلای او چیزی که بعضی ها فکر میکنه او چیز نیست. خوب برای می ببینم با تو منزل و ماوای تو، بس که قشنگ است گلم آن همه خالای تو.